Caan nan ka pekmi ka hmuh tikah ka lawm tuk. Ka caah cun tuanbia a si. Tuanbia nan ka ṭialtermi a si. Zeitik hmanh ah ka philh lo dingmi a si. Hi ti bantuk tein caan a kawttu nubu siseh, cha chairman siseh, pastor siseh, member nan dihlak, ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah kai lawm tuk i Pathian nih nan za in thluachuah an pe hna seh ti kha hmasa bik te ah lunglawmhnak bia van chim ka duhmi a si. Thil hme te Pathian rian ṭuantu hna ca kan tuahmi hi Bawipa nih a philh lo. Hihi hmaikhat te hmanh kan pek hna ah khan an laksawng kha philh a si lo ka ti. Hakha i EAC ah assistant pastor in rian ka ṭuan lio ah December thla bak ah thlacamnak ka vak i Hakha khuasik khuasik lingcing bak December thla ka vak i mah lio ah cun thla ka cam dih in zingka ah khan hrai hi tia bak a ngan taktak mi in kan nu nih thlacam ka vahnak nih a ka pek. A kik tuk ka ding ngam lo. Bible nih tikik a ti caah tikik si ko ti. Din lo le ka siarem lo, din le ka ṭih ko. Siapa Bible nih pei tikik hrai khat a ti le a hrai kha hme deuh selaw cu ṭaw te ve si. Mak khap, mak khot pak an si. Ka nu ka khat te nga maw ka ti le a ngah ko ti. Ka khat te cu ka van din ah khan a dawh kha kai harh ngai. Hei tuk mano Hakha i December thla i khuasik i tikik din timi cu a ol lo. Asinain duhsah duhsah in ka pemh. Duhsah duhsah tein ka pemh. Cu tikik cu ka khat te ka van din i lakphak ka din nain ka thawng ti deng ka ṭha. Atu ah hin ka caah thawng ṭha a si. Ani cu ka zoh hna Pathian na thluachuah a biak chin lengmang a biak chin ve lengmang ko hna. A bia ning tein kar kan hlan nak hin Bawipa nih thluachuah a pek ve taktak cu. Buddha bata pawl zong khi zei ruang dah an nun khua sau ti si ahcun an nun khua sau nak hi na nu le na pa upat hna cuti na tuah ahcun ram cungah saupi in na nung lai timi khi nu le pa an upat nak hna zawn te ah khan Pathian nih thluachuah a pek hna le an nun khua sau ko. Non va siang law na rum lai a ti le Kawl pawl an nun a siang tuk. Hlut pek an nun a siang in khuaruahhar a si. Cucaah Laimi a sifakmi nam 20 kawl khi an rum deuh rih ṭhiamṭhiam. Pathian bia he ai tlaknak zawn te i kan nun a si ahcun Pathian nih amah a bia ning te thluachuah kan pek i tutan ah hin ka i ṭuanvo ngeitu upa vialte Pathian bia ning tein hmunkip ah thawngṭha chim u, Pathian bia in ka tuurun cawm hna u tiah Bawipa nih a kan cahmi te kha kan dihlak tein ṭuan dingah ṭuanvo kan ngei tiin kutka kaupi nan on caah nan member vialte hi vawlei member lawng si lo van member si ding ah Bawipa nih thluachuah an pe dih ko hna seh. Hallelujah. Lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei, thawngṭha zalong tein ka chim i ka theih ka te ahcun phundang zong ruat duh hlah law ka te hi duhtawk in taksa duhcen-nak an rak hmannak hmun a si ti kha bia nan nan hlan ah khan kan theihmi a si. Thawngṭha ka chim lai ka chim kho te hnga maw ti khua ka ruat ngaingai. Zeiruangah ti si ahcun thlarau ram ah ṭemṭawntu Khuachia rianṭuan a hmaan suahnak pawl an um lai i ka niam bia ka chim kho lo sual ti ka phang nain Bawipa nih a kan zaangfah, thla zong nan rak cam, Pathian bia zong ka hin nan rak cawm hna ca si lai ti ka ruat. Tuzan tiang hin tak lo tein ka siaherhmi te Bawipa nih chim khawhnak thluachuah kan pek. Le mi hi kai lawm khunnak te a si ti te hi van chim chih ka duhmi a si. Hika sungkhan te kan ṭhut ah khan kan pa le pawl cu kai chimh hna. Ka ruahnak ning leng in nan pulpit in Pathian bia a luang ca hin kai lawm tuk ti zong anmah sinah ka hei chim i tutan ah hin kai lawmnak kha kan langhter chih ka van duhmi a si. Le pakhat te tuzan ah bia kan phanmi kan dihlak te hi vancung ah kan lut te hnga van thei ke cu kan ruat peng. Revival AG Church ah Senior Pastor kum li ka ṭuan i Bawipa nih kum li ka ṭuan chung ah hin member tampi a kan chap i dong sawmrua dong hi in Pathian rianṭuan hram kan rak thawk na i kan rak dirmi te sinain kum li Senior Pastor ka ṭuan chung ah hin dong sahnih tiang Bawipa nih thluachuahnak kan pe. Member kan kar thluahmah kan kar thluahmah. Lehla tu tampi an ra biak an he kum ni hi kan nei theng lo. Kan dam taktak khuaruahhar in kan tam. Atu ah kum ni hai cu kan lawm tuk cu mu. Kan member lak ah cun. Cung dot tiang in kan ṭhu. Nikhat cu member ka don hna lio ah ka tlaih hna hai ka tan tuk le mah cun Bawipa nih ka chung nunnak bia a ka thiam. Nihin ah bia kan thiam a lut mi tiang ah hin na hmai na tan tuk a si ko. Biakinn chung i a lutmi popo hi van ah an lut te hnga maw timi ka nunnak ah rian an ṭuan. Kai tim cia na sang kal tak le mah zing i Bawipa nih member ka don lio i a ka pekmi bia cu ka chim. Ka nunnak ah rian a ṭuan rihmi cu biakinn thiang i a lutmi tiang lawng naa vai lawng a si ko. Van ah na member pawl na hmuh hna tikin zeitluk in dah naa vai lawng te lai timi khi Bawipa nih ka nunnak ah biatak tein rian a ṭuan i ka khuasik a chuak. Tuzan ah zumtu tiah ai biami hna KCC ME member na simi tiang lawng hen lawng ah ce na thlah mu. Lawng ah ce na thlah. KCC member, KCC member na sinak cu na nun chung ca te lawng a si. Na thi tikah kan pastor nih ruak a vui te lai i nangmah cu KCC member in ruak na si cang an ti te lai. Ramthumnak an na si na min rawng a si te lai. Na innchungkhar an hnawh te lai i kum li nga a rauh ahcun an i philh te lai. Vawlei cung i member kan si tiang lawng ah hin i lawmh ding a si lo. Asinain belte in thazaang pek duh cu member ṭha tein na luh a si ahcun na member cu usa na pek ve hau. Felfai tein uktu hruaitu tukawm tang te ah um thiam, nawlngei thiam, karhlan thiam cu nai zuam bak a hau. Sinain Tuluk nih an sermi catlap, Malaysia nih an sermi catlap cung i pu le pi ti hrawnghrang tiang lawng in ai ṭial a si si ahcun na bau rih, na bau rih. Kan nih nih kan ngiar dingmi, kan nih nih kan tin dingmi cu taksa pum min lawng vawlei ah ṭial si loin kan thlarau pum caah kan min hrimhrim kha van nunnak cauk chungah ṭial a si hi kan ngiar in kan saduhthah a si dingmi si. Hallelujah! Cu ruangah cun thawngṭha ka chimnak paoh ah ka nunnak dihlak in ka nunnak fak lak in an fa sak lai fa sak lai lo maw ti tuak lo tiang Pathian bia ka chim a caan ah ka ṭah pe lengmang nak hi ruang a si. Kan ṭah ve lengmang nak hi kan ṭah a thuk ca si lo cu. Harnak ing cio cio si lo keimah lakah ṭap te mi nan tampi. Fung tuk tuar usih keimah lakah ni thli mi nan tampi. Asinain zei ruang ah dah kan ṭah tawn, zei ruang ah dah kan hun kan ai tawn ti cun Bawipa hi minung hna hi na mi hna hi auh len zong an thei lo. La nih a bawi rawl a pek tawnnak a hngalh, a kuang hngalh. Vaca hna nih kai caan an theih asinain ka mi hna nih kiar caan an thei lo tiah Bawipa nih a chimmi kha kan aupi ve tikah hin an theih khawh lo tikah an fian khawh lo tikah hin kan chunglum thlarau hi a hum a ai i kan taksa nunnak in kan mitthli a luannak a si. Cu ruangah cun nunnak cauk chungah min ṭial na si lo na si ahcun tuzan a thar tein nunnak cauk chungah min ṭial na sinak kha ningca Jesuh na cohlan bak a hau. Hallelujah! Na hrin ṭhan a hau. Zanṭim ah Nikodemu nih Jesuh a leng. Nikodemu kan timi cu cathiam, Sanhedrin, respected person a si. Mi nih an upat taktak mi, an ṭihzah taktak mi, businessman bak a si. Nikodemu a konglam ka lei lo tikah hin businessman cu a rung cu. Sanhedrin minung lei upat dan pekmi, rian lian in a tlaimi pa a si nain a nun a diriam lo. Piangthar lo ahcun nun di a riam lo. Kan thlarau le Pathian thlarau ai ton lo ahcun nun di a riam lo. Cu a nun di a riam lomi pa cu Nikodemu zeidah a tuah Jesuh a va leng zan ah ai man lio te a si lai ti kha hngalh zan chung ne cutin Jesuh a pa rian a ṭuan. Jesuh nih rian a ṭuan ah hin ka van tat ta duak lai. Jesuh nih rian a ṭuan ah hin rian pakhat lawng a ṭuan lo. Number one rian a ṭuanmi cu thlarau rawl a pek hna. Thlarau rawl Pathian bia, a Pa bia, pennak bia, sual ngaihchihnak thawngṭha a chim hna le ka chim lengmang kan taksa pum, kan thlarau pum, thlarau pum rawl a pek hmasa hna. Thlarau pum rawl a pek ko hna, zeidah a pek hna? Taksa pum a zawmi pawl kha a damter hna. Number one, thlarau rawl pek hna. Number two, taksa dam a damter hna. Number three, a rawl a ṭammi pawl nithum le zan thum ei ti lo pawl hna kha nga pahnih le changreu panga tein a karhter le khim cikcek in a pek hna. Thlarau rawl khim tein na ei si ahcun na taksa Bawipa na damter lai i na taksa Bawipa na cawm chiamchiam ti hna si. Hallelujah! Triple in rian a ṭuantu cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Triple kan timi cu thuah thum in rian a ṭuantu Pathian. Thlarau rawl, taksa damnak, a dammi taksa ei awk rawl a pe ṭhantu hna Pathian a si. Number one dan kan herhmi cu thlarau a si. Hallelujah. Cu Jesuh Khrih a va len tikah cun Jesuh nih bia kan ruah tikah Nicodemus le kaa pawl cu aw nangmah bantuk minung hi Pathian nih a umpi hna lo ahcun khuaruahhar thil an tuah kho lo. Na tuahmi khuaruahhar thil cu midang tuahmi he ai lo lo, a lianngan deuh, a sunglawi deuh. Pathian nih a umpi mi na si ko lai tiah ti tikah Jesuh nih bia a lehmi cu phundang te Khuaruahhar thil a tuah khawhnak le huham a neihnak le a minthannak kha Nikodemu nih a hal nain Jesuh nih a lehmi cu milai upa pi Sanhedrin i ai telmi cu kum pa deuh a si cu. Jesuh cu rian a ṭuan ka a si caah kum 30 in rian ṭuan thawk i 30 le a cheu 30 le kum a cheu tiang lawng a si caah kum no te a si. Hei zoh le a chimmi bia bantuk an ti lo. Nikodemu bia kha lung an lo. Nangmah keimah sawsawh ah sibak Pathian nih a kumpi mu ka cu van a rami ka si le cun khua ti ka tuan ko si ka tia le he ko te kan chah mi la kha tampi chim awk kan nei hnga. Sinain Jesuh nih theih a duhmi kha a chim lo. Nikodemu nih theih a duhmi kha lung ah Jesuh nih a chim lo. Nikodemu nih a herh bakmi hrin ṭhannak kong tu kha a chim. Tuzaan ah hin theih na duhmi a tampi ko lai nain na herh cemmi cu khamhnak si. Na herh cemmi cu khamhnak. Na hrin ṭhan lo ahcun a ti. Na hrin ṭhan lo ahcun vancung pennak na hmu lai lo number one. Unless you are born again, you will not see the kingdom of God a ti. Na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak na hmu lai lo. Lu cu chim hlah, a hmu na hmu lo. Zeitindah kum cang a si cangmi ka nupa chungah lu ṭhan ding a ti le anih nih a ruang mi taksa lawng nih a ruah. Cucaah cun Pathian nih nan ruah ding le ka ruah ding cu van le vawlei ai hlat ai hlat ti cu mu. Pathian a ruah ning le minung kan ruah ning ai hlat tuk. A kha nan ti le a thum, a nak nan ti le a ran ka ti a ti. Na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak na hmu lai lo. Zeitindah ka rin ko ṭhan lai? A dawn ṭhan. Na hrin ṭhan lo ahcun ti le thlarau in na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak chungah tu cu you cannot enter into the kingdom of God ti ṭhan. Pathian pennak chungah na lut lai lo. Pathian pennak chungah kan luh khawhnak hnga ding cu kan hrin ṭhan a hau. Pennak chungah lu in hrin ṭhan a si lo. Hrin ṭhan ruah pennak chungah luh khi si. Hallelujah. Na hrin ṭhan ah Jesuh na chungah a nun cang caah a pennak ah amah nih an hruai. A pennak an hmuhter. Pathian pennak kan timi cu Pathian uknak dawh si ko cu. Hallelujah. Mirang nih the kingdom of heaven and the kingdom of God tiah a ṭhan. The kingdom of heaven zong Pathian pennak, the kingdom of God zong Pathian pennak. Mirang in the kingdom of God and the kingdom of heaven is different word but same meaning. Pathian pennak kan timi le vancung pennak kan timi cu biafang dang si nain sullam pakhat. Cu a sullam cu Pathian uknak a si. Khrih na inn chungah, Khrih na chungah a um tikah cu na chung i a ummi pa nih an uk lai i an hruai lai. Zuri pa hmanh pei Zu tholkhat nih a hruai ko kha, lamkawng ah iter ko kha, mi he a thawkter ko hna kha, zu nih pei a hruai cu. A leng um lio cu a hruai ṭung lo zu nih, maka ummi zu nih zeitik hmanh mi a hruai lo. Chungah ummi lawng nih mi a uk. Mit a thlen, kut a thlen, ruahnak a thlen, thinlung a thlen. A dawt tuk ve a kan dawt a timi bantuk ah a deng cang cu. Zei ruangah a chung i ummi zu nih pei a pen ko cu, a pen caah pei a fale man kha hau te fale nan sut ko hnga cu. Aho nih dah thlen? Zu nih. Zu a chungah a luh lo ahcun a ri kho lo. A chungah a luh tikah a ri. A rit tikah zu nih a hruai, zu nih a cawlcangh bantukin Pathian khamnak kan timi le Pathian pennak kan timi zong hi Khrih kan chungah a um tikah kan dawkaw amah nih a kan hruai le thla a kan camter le hla a kan sakter le a kan lawmhter le dawkaw khuk a kan bilter Baibal kan relter ko cu kan Pathian min thang ko seh. Hallelujah. Lenglei ukmi sinak chung ukmi si ṭha deuh cu. Aw fiang deuh. Inn leng an aumi ma fiang deuh la a chung bia ka chim ni. Chung bia ka chim ni. Inn leng ah motor thawng cu a ko lai. An bia tong chim ne ko lai na bia. A chung ah kan te ko aw fiang cu. Jesuh zong na chungah um tikah aw a fiang chin lengmang lai. Na nun an mawk mi kha fiang chin ve lengmang lai. Cu Jesuh na chungah um tikah cun na hna a ngam hrimhrim. Jesuh nih daihnak kan chiah ta hna, daihnak kan chiah ta hna ee. Nikodemo nan dang ah donghnak cun a hrin ṭhan bak kha mu. Ka chim cang maw chim cang maw ka thei lo. Jesuh ruak vui ding ah cang kha. Maka hin anmah dawng te khon ka hal cang hna caah ka chim cang lai. Atu ah pi tla a pi hi sema san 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 a nu ti lai cu. Ani hi mit cancer rak zawmi si. Mit cancer rak zawmi si i Christian tuah a duh. Christian tuah duh i mi kha ho kan sawm lai i kan keimah a ka rak sawm. Eh, ti le Christian ka tuah. Christian kan tuah i zarkhatnak zan hnihnak zan thumnak zan linak zan nganak kan tuah ah tete a kham. Tete a kham mi cu siang mit cancer si caah a thi ding ah ai mu ve cang caah thi khi tuk i atu cu thawngṭha na ka chim i Pathian bia ka theih i thi ka ṭih ti lo ka nunnak Khrih kut chungah um cang ti. Atu i Sansan nu hi Paradise ah ka ton te lai ti zumhnak ka ngei. Thi ka ṭih bak ti lo. Kan hna a ngam tuk cang a ti. A rau lo, a hmaisa ah thi rua tiah ka ruat. Zumhnak ka cang. Cancer rul le ei mi taksa pum ah kal ta thlarau cu dinhmun ah kal diam. Sadan thi a ṭih ti lo. An ha a ngam tuk cang i daihnak a hmuh cang caah ka thih zong lai hin a poi bak ti lo a ti le a rau ve lo. A hla liam lo, a zarh a zarh a liam ma. A zarh a liam lo. Zarhteni zan kan ngol le a hmaizarh ni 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 ma ni li ni ma mah hrawng hlang a liam. Zeitluk in dah mi van ṭha si khua ka ruat kha lio ah khan rak tuah ta men hlah ning law kher tla ko hlah mu ka ti. Khen hmun ah kal ko hlah mu ka ti. Amah zong a van ṭha, keimah zong ka van ṭha. Tutan zan cu kai nan deuh lo rak te deuh cu a ka liam ta la mu. A thisen ka caw ka sai cu. Cu ruang cun tuzan a rami vialte hna nan thisen in kei cu ka luat. Zei ruangah ti sia cu thisen thawngṭha zong tlawmpal tete kan dan le ka chim ni a ngaimi vialte nan thisen in ka luat. Zei ruangah Ezekiel ka Pathian na fial i kha Ezekiel va kal law thawngṭha va chim hna mi ṭhalo pawl kha na sual na palh tiah ralrin a va pe hna law ai let i dinnak lei ah dinnak cu Jesuh Christ kan dinnak a si. Dinnak lei ah ai mer ṭhan a si ahcun a thisen leiba kha cu ding kha na luat amah zong luat. Sinain na va chim duh lo i sualnak a tuah i ṭhatlonak a tuah i a thi sual a si si cun cu pa a sualmi pa a thisen nan kha nangmah kan cawk lai. Pastor pawl le evangelist pawl hi thlarau ralriaktu kan si cu. We are watchmen of Every human being soul a si. Kannih cu thlarau ram ah ralvengtu Khrihfa upa pawl hi taksa ram ah ralvengtu an si ve. Khrihfa upa pawl nan dah kan cawlcangh lai, zeitin kan hna lai ti pawl kha cabuai an zoh ve lai i they are doulos si. Doulos timi cu waiter of the table si. Annih cu kilvengtu an si ve, taksa ram ah zeitindah kar kan ngam lai timi an si ve. Pastor pawl cu thlarau ram ah kilvengtu kan si ve cu. Nan thlarau hi lam ah a kal hnga, van lam ah a kal hnga tiah Bawipa nih a bia a kan pek i cuti a kan duh i a kan thim i kan member pawl kanmah thlarau lam vengtu dingah Bawipa nih thimmi kan si. Cucun tuzan ah hin Khrih nih a thisen in an cawk cang a si. Atu a chim hi kan chairman nih a rel tawnmi Bible hi a rel poah in a rel maw sermon ka duh cu. Tuchan a relmi zong kha nannih cu a man in cawk nan si ti. Miracle tum cu you were bought at the price they were a man pass. Verb 2 is verb 2. Nannih cu a man in cawk nan si cang ti na si. Na chuah hlan in vawlei na hmuh hlan in vailamtah cross ah Pathian nih a man in cawkmi na si ka si ve cang. Kan nih kan man cu Khrih thisen si Bawipa mithiang thangṭhat si ko seh. A man in cawk nan si ti kan Lai Bible a fiang do lomi cu ti no i a bu na huai lo mo to tu pin do cawk ti lo i kum khan na sai wi ni a phin ဘုရားသခင်၏ဂုဏ်တော်ကိုထင်ရှားစေကြလော့။Nannih cu a man in cawk nan si, cucaah nan taksa pum siseh, nan thlarau pum siseh, Pathian ta a simi in Pathian kha sunparnak nan pek dingmi le an min hin nan liannganter awk a si, a ti. Hallelujah. Cucaah cun Pathian fa Khrih thisen in cawkmi kan si i kanmah hi kanmah ta kan si lo, kanmah hi Pathian ta kan si. Hallelujah. Nangmah kha nangmah ta na si lo. Na thlarau zong nangmah ta si lo, na taksa zong nangmah ta si lo, na thaw zong nangmah ta na si lo. An ser i amah nih a fapa thisen in cawk cia cangmi na si. Cawk ciami ka si ti aa hngal ko hi Pathian nih daihnak a kan pek. Kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. Daihnak thi lai chung daihnak kan pek cu. Thi lai chung daihnak kan pek. Paul nan hmu ko kha. Paul Caesarea a phak lio ah Judea ram in Agabus prophet pa rak ra le taisawm ai dat pakhat te a hei lak buak le macu aa van tim aa van tim le Pathian nih prophet a kan pio ter i Thiang Thlarau hmang in prophet a kan pio tikah hi taisawm a ngan a ngeitu pa hi a ti. Jerusalem ah a kal lai i an tlaih lai i an tem lai i Jentail mi hna kut chungah an lai an hrem lai ti. Mah khan kanmah le a ti. Luk kanmah le a ti tu cu. Kanmah le Caesarea a ummi pawl member pawl kha an ṭap. An ṭap thluahmah. Paul kal hlah kal hlah zaangfahnak tein kal hlah. Na kal ahcun Jerusalem ah an hrem lai an tha sual lai tiah an ṭah lio ah Paul cu a va kal le zeiruang dah ka lung nan ka khuai? Zeiruang dah nan ṭah? Ṭap hlah u. Jerusalem i va kal i hren ding cu thim hlah u. Thih ding man ah khin dakaw khai nan cuh ti hna cu. Hallelujah. Na taksa cun thi nai na lo ka zumh ko. Na thlarau teh thi nai nan maw? Na thlarau thi ai nan maw? Thlarau mifim hna nih an chimmi cu taksa caah a thi thiam lo ding bantuk rian na ṭuan lai i thlarau ah cun thaizing a thi ding bantukin na ready lai ti. Taksa a lo lakmi pawl cu ei awk nan nei lai lo cu. Rianṭuan lo, lo lak hlah u, lo lak Pathian tu lo, a lo lakmi Pathian zong nih a rem lo. A lo lakmi cu Pathian zong nih a rianṭuantu ding a chim duh hna lo. Lo lak lo a hau. Zaangthu Pathian nih duh lo. Pathian rianṭuantu zong kan zaangthu cu Pathian bia kan der kho ve. Pathian bia kan nei ve lo. Bible rel kan huam lo, rawl kan huam lo, khupil kan huam lo ahcun Pathian bia zeihmanh kan nei ve lo. Sinain Pathian bia ah kan la i Pathian hmai ah khup ai mi nun a pemi Bible a relmi Pathian hawikommi cu Pathian nih a bia tampi a piak ve ko hna. Taksa zongah a kut a teima lomi cu a kut kuai. le siangpahrang minung cu rawl an nei ti lo, zaangfahnak tein ti tu kha an chim khawh pengmi si. Lo lak ah ngah pe lo cu mu. Lo lak ah ngah pe lo. Cu ruang cun zumtu hna kan nunnak ah taksa zongah rian kan ṭuan urman ko lai nain ka ṭuan lio pi ah hin thi ning law ka thlarau hi khoika ah dah a kal hnga timi tal cu tlawmpal te tal cu kan ruah a hau. Malaysia cu thi a ol tuk le ruak an phawmi hi tam ngai cu. A lin zu tlawmpal an ding pangka na chimter le zing lei ahcun na ruak bei kho lengmang si cu. Kan nun hi a te chia lomi a si. A te chia lomi nunnak kan nun lio hin a te chiami khamnak co ko hna usih. Hallelujah. A te chiami khamnak kan co dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti hi chim ka duhmi a si. Thawngṭha tutan cu multi topics in ka kal lengmang. Khawngsin tatlim loin ka siaherh upat ka chim thluahmah lai. Crusade hi hmunkhat i zarh nga ka tuah hmanh ah hin kai za huaha lo cu. Chim ka siarmi hi tam tuk. Ka hi ka phurhmi hi tam tuk rih nain chia ta lo ka kalpi ding a tam tuk chiamchiam rih. Cucaah cun na nunnak ah vancung member si dingmi hi na duh dingmi si. Khrih na zumh le cangka tein Khrih na cungah a nun le cangka tein automatic tein nunnak cauk chungah min tial si. Nunnak cauk chungah min tial mi vialte cu thihnak vui hnihnak kha an tong ti lai lo a ti. Thihnak voi hnihnak a ti cun taksa thihnak in thlarau thihnak a lut dingmi cu nunnak cauk chungah min ṭial lomi an si. Nunnak cauk chung min ṭialmi cu nunnak Khrih hmunhma a petu pawl hi nunnak cauk chungah kanmah nih ṭial sa Bawipa nih ṭial piakmi a si. Hallelujah! Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Vei mu, khamnak hi mu thih tikah i fian te ding si lo mu. Thih hnu ah i fian te ding na ruah sual a si ahcun na palh bak. Zeiruangah Exodus a ngan 34 a me 34 nak ah Moses nih a chimmi cu Bawipa hi mi hna nih zuktu an biak sualnak an tuahmi pawl hi na ngaihthiam hna lo ding a si ahcun cauk chungah min na ṭialmi kei kha ram Moses nih a nun chungah hin Pathian nih ka min nunnak cauk chungah ṭial timi hi a theih bak. Ai fiang bak, nang te nai fiang maw? Na thlarau in nai fiang maw? Na zumhnak na thinlung nai fiang maw? Paul zong nih Bawipa, hi ka mi hna rawl an si ding hna keimah zong na ka hlawt te ko ka ti ko cu. Minung pahnih nih fiang tein an langhter ko caah hin na thih tikah khoika dah na kal lai ti ka thih tikah teh ai fian lai na ti ahcun Bible he nai kal cang. Na thih tik i nai fian ding seh a tlai tuk cang sau lo maw? Tlai tuk cang. Cu ruangah cun tuzan ah kan dihlak te kan herh bikmi cu khamh co hi si. Tuzan ah kan dihlak te kan herh bikmi cu khamh kan co i Pathian nih kan nunnak a kan uk i van ah tial kan si si ahcun vawlei ah zeihmanh kan neih lo zongah hin a poi bik a si ti lo. Ngeih lo awk a ṭha lo bikmi Jesuh kan ngeih cang caah hnangam in a co duh kan si ko. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cu nun cu co dingah Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti hi chim ka duhmi a si. Tuzan ah hin Jesuh nih zeidah ka tuahpiak seh ti na duh? Jesuh hi rak lang seh law, bia hal seh law, zeidah ka tuahpiak seh ti na duh tiah hal seh law, zei na ti hnga? Bartanu a nunnak ka uar tukmi Maka thawngṭha pahra kan rel si paruk kan rel si ahcun Jesuh Khrih kha Jericho khua a kal. Jericho khua a kal lio ah Jericho khua ka hei let tak dengmang cang i Jericho khua cu khua lian ngan taktak a si. Minung hi ting leng khua an sak tak a si. An zul thluahmah, an zul thluahmah i mah lio ahcun Bartamu mitkhawk hmu lo pa a rak um ve lamkam te a ṭhu. Thawngpang a rin tuk caah bia i hal hna i zeidah a si Nazareth khuami Jesuh a lan lio an ti. A lan lio. Mirang ahcun zeidah chim cun as Jesus and disciples together with a large crowd were leaving the city. Cu khuapi cu Jesuh le a zultu le mibu nganpi an lan thluahmah lio a si tiah hei chim tikah khan lamkam i a ṭhumi Barnabas a thinlung a rak siah. Nazareth khuami Jesuh, Jesuh Khrih an an lio, Jesuh Khrih kan khua a phan ti a theih tikah khan a um kho ti lo. Midang cu an au sawhsawh, an au sawhsawh. Cu lio ah cun mitkhua a hmu bal lomi, a kong lawng a theimi, Jesuh kong lawng a theimi Bartimu au. Zeidah au zumhnak au? Jesuh cu a ka damter khotu, ka mitkhua a hmuter khotu, Jesuh nih luatnak a ka pek khawh, Jesuh nih thil ti khawh ṭhawnnak a ngei timi kha Bartimu nih cun a zumh cikcek. A thinlung dihlak a zumh. Tuzan ah rami vialte hna, Bartimu tluk zumhnak tal hi nei ko hna usih. A zumh. Cu tikah cun au, Maw David fapa ka zaangfah tuah, a ti. Kan Pathian nih zaangfah khotu Pathian a si. Kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. Maw David fapa ka zaangfah. Zeidah au zumhnak in au, a thinlung au. Aw a tampi nain annih aw cu ai phundang. Mi kal ning paoh i kal ve zong hi a hmaan lo caan tampi um ve cu si ko lo maw? Mi kal ning paoh na kal caan ah khan a hmaan lo caan tampi um ve. Khrihfa pakhat na si i Bawipa nan nun thianghlim seh a ti ko na tein dang na hawile pawl nih bia an din ve cio caah khan na va din ve mi kha a hmaan lo. Pathian kan thei, Pathian kan zum nan ti ve cio i midang nih an tuah ve cio mi zumawhawm nan va tuah ve mi kha a hmaan lo. Minung kal ning cio i kal kha a hmaan mi si lo. Pathian bia ning in kal tu kha a hmaan mi si. Aw tampi a ring na tein Bartamu aw cu a dang te si. Zeiruangah zumhnak aw si. Zumhnak a ngei. David fapa Jesuh Khrih nih a ka zaangfah khawh. David fapa Jesuh Khrih nih ka mit a ka auter khawh ti kha a zumh. Pathian i a thil ti khawh ṭhawnnak, Jesuh Khrih i a uar ṭhawnnak kha na zumh ngam a hau. Thawngṭha chimnak kan tam pah cang le khoika khoika ka chim ka thei huam ka thei tuk ti thar lo mu. Kan member pakhat um cun kan vak le a fapa nih cam za piak le chimmi cu ka nu nih hin ti. Jesuh nih mithi zong a thawhter khawh ko hna. Jesuh nih mizaw zong miphar zong a damter khawh ko hna. Jesuh nih a chei bak lomi zawtnak cu tharhring phala lomi cu a chei bak lo ti cu. Lazarus thihnak a thawhter khawh cu a zumh ko. Nain Jesuh nih a chei bak lomi cu tharhring phala lomi cu a chei bak a chei lo ti. Ka cam cang. A kal an thihnak lung um le operation tuah ding si i a lung reng. Kum thar thaizing zing te thla kan cam piak i Bawipa nih a tuah khawh te na zum maw ti le ka zum bak a ti. Thla kan cam le a zumhnak ah Bawipa nih rian a ṭuan le Bawipa nih damnak a pek i January thla i thla kan cam piakmi kha damnak Bawipa nih a pek le khua khat ah crusade ka va tuah i maka khua cung tarpi sang mu a ra ve an khua a si caah Zarhpini zingah zaangfahnak tete te ka kha ko lai ti i a diar te kha Pathian nih a ka damter ko ti ka rak zum lo nain sayapa nih a ka cawnpiak le Pathian bia a ka chimh le ka zum bak ka ti le thla ka campiak le ka dam ko hih nanmah zong zum ve u ti a ṭhu. Tuan ahcun Bawipa nih lungmi a chei lo, tharifa a chei lo timi kha a thinlung ai let i Bawipa nih a tuah khawh ko tiah kha Bawipa nih rian a ṭuan ko cu. Bawipa min thiang tak si ko seh. Na sum lo nang deuh Jesuh kha i ka khar hrim ko cu. Na sum lo nang deuh a cawlter lo ko cu. A chuahkehnak Nazareth khua i a va kal lio ah khan an zumh lo caah khuaruahhar thil a tuah kho lo ti. Mizaw tlawmpal te cu kut chuan dah ti lo zeihmanh a tuah kho lo ti kha. Tuzan ah Bawipa nih fak tein rian ṭuan seh ti cu cun Bawipa nih a tuah khawhmi kha zum ko. Bartimu a aunak aw cu phundang te maw tin fapa ka zaangfah ka zaangfah. A pekmi cu zaangfah khotu a si. Mitkhua muter khotu a si. Doctor te nih an tuah khawh ti lomi, ahohmanh nih an auter khawh ti lomi mit auter kho ti kha a zumh tikah cu a zumhnak in au. Nazareth khuami Jesuh ka zaangfah tuah tiah a au. An sik mi a chiat hlah, a chiat hlah, a chiat hlah. Mirang ahcun many reading gap theng te. Minung tampi nih an sik. Pakhat lawng si lo. Kaan a ṭhu, pakhat a lan a sik, pakhat a ra ṭhan, a sik ṭhan, pakhat a ra a sik ṭhan. Dai, dai, dai. Zumhnak i aumi pa tu kha an teiter le zumhnak a ngei lomi tu kha bia na ruah. Zumhnak a ngeimi pa cu dai tein um an sik. Zumhnak a ngeimi, a ngei lomi tu cu a zul sawhsawhmi tu cu duhtawk in ka ral hna. Sinain zumhnak hi hloh khawh a si lo. Hallelujah. Zumhnak hi hloh khawh a si lo. Au chinchin ti. Tuzan ah mu thla na cam i thla cam tuk hlah i nangmah na cam hi kan si bak ti i na nuar i na hmulmai bo i thla na cam ti cun na zum taktak lo tinak si. Bawipa na thangṭhat i na nunnak na pek i na kut naa hiar i na lam i Bawipa na cawisang i dai tein um a na ti si si ahcun na nuar i na um a si si ahcun na thangṭhatnak kha emotion lawng si tinak si. Kei Mirang zong ah kal ding kut ka hiar lai i ka lam ṭhiamṭhiam ko lai. Zeiruangah ka chung ah pei lawmhnak um cu. Hallelujah. Midang nih ka hmuh kho lomi lawmhnak nan nei cio ko lai cu si ko lo maw? Nan nei cio ko lai. Ka uar tukmi cu Thantlang i Moses nu an timi si. CBC graduation Sunday, graduation day ah voinak lio ah Thantlang ah a ummi si Pathian a zum bakmi Pathian ai hruh chih bakmi si le Thantlang market hmai ah changreu reu tawmi kan thei lai dah ti Kore tlang an cun a keng a kunmi kha Thantlang market hmai i changreu a reu i ṭhingiak te an nok i a zuar tawnmi kha a lawmbawm an nok kho lai hin amah a lawmbawm a tam cem. Cunu cu CBC Bible sianginn buainak ah a rak phan ve. Buainak i a lammi cu Moses nu lawng si. Keimah zong ka lam lo, amah lawng. Thla kan sakmi cu nei chin nei chin nei chin nei chin ka Bawipa nei chin ter nangmah sinah hla kan sak rang lan Draw me nearer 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 bless us Lord kan sak. Moses nu te cu a kiangkun bu tein a van tawl a hmai ah cun Oh, a chungah pei Mirang hla zong nih thlauh khawh lomi zumhnak nunnak dihlak in Pathian a thangṭhat ko. Ahohmanh nih kham lo, a ning zong a zak lo. Lai hla te kan ar i sak le kan nim la kan sak le ka zak le ani cu Mirang cu thiam mi si lo cu mu. Lai hla te na sak Bawipa a thangṭhat ko. Zei ruang ah dah a si ti cun a chungah lawmnak taktak, a chungah zumhnak taktak a um caah ahohmanh zoh lo tein Bawipa lawnglawng a sakmi an um kha hna. Bartimu zong a chungah zumhnak thiang, thinlung thiang, Bawipa nih a tuah khawh timi zumhnak a ngeih tikah Maw David fapa ka zaangfah tuah tiah ti lio ah an sik len nain thang chin chin in au e ti. Jesuh cu kal thluahmah mi nih an zul thluahmah, kal thluahmah, kal thluahmah. Vui khat an si ah khan ngol selo cu mit khong hmu Vui nih an si ah khan ngol selo cu mit khong hmu lo. Zumtu nuar thu pawl ṭha tein ngai men. Pathian lei ah kar na hlannak ah, Pathian lei ah thla na camnak ah, biaknak lei na kalnak ah, Pathian bia he aa ngeimi nih a si ko, Pathian bia ai tlak ko ti na theih bu in an a sik i na neih a si si ahcun Khrih ca te na si rih lo. Na zumhnak a tak rih lo. Pathian in ai lawmhnak kha a tak rih lo. Bartimaeus nih dah hloh khawh. Hohmanh an hloh khawh lo, au chinchin, a thinlung le Khrih lawng ai pehtlai. A zumnak khui lawng ai pehtlai. Au nih ka uar tuk mi cu mah tluk mipi an aw an a tampi ko lai a te nih an zumh cu aw tampi an zumh cu. Large crowd timi cu mibu ngan taktak ti ka rel ṭhan lai. Together with a large crowd. Mibu ngan taktak nih an zulhmi ahcun Jesuh cu a dir. Na nunnak dihlak in Bawipa na Bawipa na ca dir ve te lai kha. Zumhnak thinlung na Bawipa na ca dir ve te lai kha. Aho ca na si lo nangmah caah. Jesuh hi a lan thluahmah ve cu si ko lo maw? Lan thluahmah ve. Na zum lo si ahcun na pawng i a zummi pa sinah um ko lai. Na cohlang lo si ahcun na pawng i cohlang a duhmi sinah a lan ve ko lai. Jesuh a dir. Minung tampi nih an tho ko lo an kham lomi a zul in an zulmi pa kha Bartimaeus aunak le zumnak nih Jesuh kha a stop ter. Jesus stop a ti. Bartimaeus thlo kho lo. Zeiruang dah a zumhnak an au? A zumhnak i aumi aw tu nih cun Jesuh a dirter. Tuzaan ah hin Jesuh dirlak in a autu, kan caah dirlak in autu, zumhnak tiang autu zumtu kan si ding Bawipa kan duh piak mi a si. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Kan min cu kan kan au le. Kan mah le nih zu ding mi kan mah le nih kan cang than tuk, tha cang than tuk sia cun ka buam ti lo kan ti hi a sung kan pe. Asilo zumtu hna. Kan aunak aw nih Bawipa a tlaih ve i Jesuh a dirter ve. Jesuh a dir a ti. Jesuh a dir. Jesuh nih hei au hi u ti. A dir bak le a ka au tu pa cu au ve u. Khrihfa ka si, Khrihfa ka si ti lo mi a za lo cu Bawipa nih ka fak ti mi ṭha deuh cu. Tuzaan ah Khrihfa lo nan um maw? Ka um lo. Khrihfa kan si kan ti nain Pathian nih a fa si hmelchunhnak taktak he an pe cang hna hnga maw? Fa sinak hmelchunhnak Galati a ngan pali paruk chung na rel si ahcun Pathian nih a Fapa Thlarau kha kan chungah a khumh i a ti a kan pek i ti God sent the Spirit of His Son into our hearts ti. Cu Thlarau thawng cun we call Abba Father. Abba Father. Pathian ka Father Abba kan ti khawh ti Abba timi cu Father he a lo lo. Atu ah ka pa lawng khi hringtu ka pa lawng khi a ba ti khawh si. Asinain ka pa thi sami tampi ka cu father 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 tu si arami khawh si. A ba timi cu ka nu zong ka nu he ka pa he patak nutak a simi an thisen tak an hrinmi keimah lawng nih a ba ti khawh si. Midang nih a ba ti khawh si lo. Tu ah kan nu khan tahchunhnak ah Adam kan nu Emily nu hi chin hi tahchunhnak ka nu ka ti lai mother ti khawh si nain aba ti kha hman a ka kan ba le aba ti hman a lo. Aba timi cu tahchunhnak ah a pa kha Jew mi a nu kha Gentile mi mah hmanh ah khan aba ti hman a lo. Nu zong nu tak pa zong aba zong dah mi a si mi kha aba ti hman khawh si. Study bulletin. Pathian nih ka pa a bah rocotu dirhmun in kan auh khawhnak hnga ding cun Khrih thlarau kha kan chungah a um a hau. Hallelujah! Pathian nih a thlarau thlah piakmi zumtu kan si a hau. Pathian thlarau taktak kan neih a hau. Cu lo ahcun Khrihfa ka si, Khrihfa ka si ti lawng a za lo. Pathian nih ka fa a kan ti ve mi hmelchunhnak kan ngei hrimhrim a hau. Kan Pathian nih fiannak thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan sia cio nih tahchunhnak ah mu keimah cu KCCM pastor ka si tiah ai chimmi nakin a sunglawi deuhmi cu nanmah nih a sia cio nih kan pastor ka si timi kha a sunglawi deuh. Kanmah nih Khrihfa ka si timnak caan Pathian nih ka fa a kan timi hmelchunhnak ka pek kha a biapi deuh. A sunglawi deuh. Kan Pathian a peknak thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzaan ah hin fatak a si lomi hna kan sawl hna maw? Sermi fa a sin tiang lawng hna kan sawl hna maw? Hrinmi fa a sin sinak ding cun Jesuh kan chungah a nun hau. Pathian nih minung a sermi cu kan cu sermi fa a si cu mu. Jesuh cu Pathian nih a hrin a ti caah hrinmi cu Jesuh a si cu. Jesuh na chung um te ah khan hrinmi fa, Hin nifa Khrih na cung tikah Pathian kha Abba Father tiah auh khawhnak na ngei i cuti auh khawhnak kan ngeih cu Pathian thlarau le kan thlarau ai ton caah khan a si ti. Cu fa kan si ahcun tin Pathian rocotu Pathian fa Khrih roco hawi kan si a ti. Bawipa na pennak thluachuah kan pek piak ko seh. Kan au lengmang nan thla kan cam lengmang nan Jesuh na kan thei ve lo. Nikodemu au lengmang au lengmang i minung tampi nih an sik hnu ah Jesuh nih a dir i a ti. Au u tiah a ti hna. An au. Jesus stopped and said, call him. Jesuh cu a dir i au u a ti tikah khan an va auh. Dai, dai, dai a timi pawl kha a sin pawl kha zual kawh a rang taktakmi an sinak pawl kha au tikah an va thli le an chimmi cu dai a ti a si pawl kha an va kal a va chim cu pakhat lawng na si lo cu maw they call to the blind man ti cu pakhat lawng na va au pahnih pathum nih a va au ṭhan an va kal le an au an ti le i lawm ko an au cang khi tiah a va ti tikah khan ti Ka uar tukmi cu Bartimu mitcaw pa a si nain Jesuh nih an auh ve an ti bak ah khan a tho le ti a puan vialte kha a hlawt dih ti. Kannih cu Jesuh nih kan auh bu kan puan a ṭha lomi hlawt ta kan siang lo cu. Zunhip rim a nammi pawl, lamkam i ihdakmi pawl mitcaw puan kha ka herh ti lai lo te kha an theih bak ang ta. Kan nih cu kan ser pakhat khat cu kan tlikpi si thiamthiam. Pathian hi a ṭha tuk ee. Pathian hi a ṭha tuk ee. Kan sul bu nih kan dong Pathian sui ba mithiang kan ko seh. Zaangfah tein kan saya te nih laksawng a sak ka te hlah ko lo mu. Hi hla hi laksawng a rak si ding a si lo, Pathian hla a rak si ding si ka ti ding. Thaniang misual le an in ti zong ah lunghil thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam ko ti kha. Ka sual zong a dawt ṭhiamṭhiam cu. Lampi a sual thluahmah zong ah misual le khuami le ti zong ah lunghil thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam ko. Cucu Pathian hla sing sin kan sual cuk bak zongah lungkil thli te lo si lo nunnak ding kan dawtu kan Pathian a si. Hallelujah. An au an ti tikah khan Bartimu mitcaw kan timi cu aa ralring taktak mi an si. Nai te ah YC YLCF Yangon Lai Christian Fellowship YLCF thong na siman ka pek le miat min jong a thong ṭha ka chim. Thong ṭha ka chim mi ma cun miat min jong a si in nit cho pa kan hmu. Ara le a kal tawn nak si na tein ti le ti na te kama kan to thla na kal lo dusa te na kal a tlai pa EAC ah kan rak um lio ah mitcaw hi an rak ra tawn le hla hin kan rak sak piak tawn. Mitcaw pa a zun a chuak i te ko tuan chin te chino le bu me te la a zun lo keimah nih kan thlah lai ka ti a duh lo amah kha ka piak lo te a thlah tawn tu kha ka ba piak lo sa ya ta le kal kam hai ah kuar um maw tlang um maw chuih ding um maw timi kha an ni mit hmu lo ca khan a kian dah cu mitcaw an sining si kha asinain Bartimu kha Jesuh nih an auh a ti bak khan a puan vialte kha a hlawt hna dih ti lamkam ihnak puan sual puan thlarau min cawtnak puan hi cu Bawipa nih kan au cang cu kan herh ti lo cu kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh na thlarau min cawtnak puan kha na herh ti lo thlarau min cawt lio na mi kha a herh ti lo an au cang cu a herh ti lo a te sa in chim ah a tam tuk lai caah mu cheukhat pawl cu kan uar tuk mi kan duh tuk mi thil a ṭha lo ti kan chim nan duh lo cu nan siang lo Tahchunhnak ah nan duh ngaimi voksa hi a tha lo Bawipa nih a duh lo nan duh lo cun nan cin lo keimah cu kan tlaihchan tuk mi te kan suisel piak hna ahcun ti nan siang lo. Cun mit cu puan ti ko si mit cu puan. Thlarau mit hmu lo phun an an mi hi hmang ti hlah. Kaltak ka uar tuk mi cu a puan vialte kha a ti. A puan vialte kha a hlawt dih. Ai hlawt i Jesuh ka ram ah khan a rak per i cuka ah cun a chuak. Ka uar lai cu a puan vialte a kal tak dih i jump into jump at the feet of Jesus. Jesuh ka ram ah a rak i lawk, a rak phan, na phaknak hmun a biapi ngaingai. Kan nih cu kan lungre a theih ah hin khoika dah kan phak lai ko? Khoika dah kan phak bonsai? Khoika dah kan phak koya sai? Khoika dah kan phak ti si ahcun kanmah ah a ṭha lo dingmi sin kan phak. Mitcaw pa cu ai lawng i a choi i Jesuh ka ram ah a phan a ti. Lungretheihnak vansan ah na ton tikah na phaknak cu bia kan saram ko seh. Hallelujah. Na phaknak cu pastor ke ram ah siseh. Piaknak phisi khawh ni nei ti lo cun pastor ke ram ah Bible ca ai tlaihmi ah Khrihfa upa Pathian lei kha lampi hna tu sinah biakinn ah zaam deuh. Nangmah te lawng in na ti khawh ti lo ahcun pastor pa thla ka cam piak ta, Khrihfa pa thla ka cam piak ta, nu pa pa thla ka cam piak ta u ti ding a si. David kha a pu Saul nih tha a ti ma khan khoika dah zaam Samuel sa pe zaam ko kha. Thlarau kan thla Samuel sa pe zaam ko kha. Kan ti kan zaam na kan tuak hmanh u. Satan kut in kan zaam le a ka kan lut. Satan kut in kan luat kan ti le a ka kan lut cu. Satan kut in luat nak ding caah Pathian bia um hna hna. Thlarau lei ah an bawmchan kho tu hna sinah ka zaam ve ve. Kan phaknak a biapi tuk Bawipa nih a bia pennak thluachuah kan pek piak ko seh. Hallelujah. Tuzan cu a tong zan seh le thazaang na pum ti lo zong a poi tuk lo mu. Na pum a si cu a ṭha. Zan tang ah cun a sau tuk le a thazaang am vuai la lam ra lo lo hi le Laimi hi kan buainak pakhat cu crusade a dok lai zan ko ah kan tam. Cu ka lung ka fim mi cu a dongh zan thawk a si lo. Thla ka tleng deuh hna. Ha! Jesuh nih kan aunak aw hi lantak kan siang lo. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Bartanu aunak aw kha Jesuh nih a lantak siang bak lo. Zumnak in kan au mi aw nih Bawipa a tlaih bak ve. Hallelujah. Ka uar tukmi cu Joshua nih Bawipa nangmah nih Ammon mi hna ram ah ka tei piak hna ding caah ni le thlapa ka tlaih piak ko Aizawl ne ram Kibron tlang ah ni le thlapa Bawipa nih a tlaih piak bak. Kibron tlang cung le Aizawl ne ram ah Bawipa ni le thlapa Joshua nih teinak hmuhnak hnga ding caah a tlaih piak. Zeiruangah a thinlung nih au cu zumhnak au Bawipa Kibron tlang Aizawl ne ram ah ni le thlapa kal hlah seh law Ka ral mi hna, ka ral hna pawl hi teirul cham ta hna ning, tei ta hna ning, a ti. Nangmah zong nih mu, na thinlung dihlak Bawipa, ka harnak ka tlaih piak ve. Bawipa, ka mitthli ka lanhtak hlah. Bawipa, ka zumhnak hi ka lanhtak hlah tiah na ti si ahcun nangmah ca ai ready pengmi cu kan Pathian a si. Hallelujah. Kan nu le pawl nan fale ca na ready peng bantukin Pathian cu na ca a ready. Nangmah chanchuak keimah chanchuak ding ah Bawipa nih lanhtak seh. Amaika ahcun a rak phan i Jesuh Khrih a phak biapi tuk mu. Ka nawl ṭhan lai. Na lungretheih na vansannak nih maw, na piahtana nih maw, biakinn nih an hlatter sual lai ci. Na pastor he an hlatter sual lai ci. Na member pawl an hlatter sual lai ci. Nai club ah teinak um lo, Korea sai ah teinak um lo, Zuin ah teinak um lo. Na piahtana nang a rit in piahtana an chawttu dingmi hmun na si. Pathian biakam he Pathian a phuannak si ve cu Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Bungsainak cu ai phuang lo hrimhrim. Biakinn a tlaihchan ti lomi hi cu mu kan tlau ngaingai cang tinak si. Ka chim lengmang thlarau rawl kan einak hi biakinn si cu aw sakalo ma thlarau kan coka si cu biakinn hi thlarau kan coka si. Bungsai khin thlarau rawl na ka hmu hrimhrim na lo. Biakinn deuh hin thlarau rawl na hmu ko la. Vailamtah cross na hmu man na na bia kan tum cang cu khi kan Bawipa lawmhter tu tu kha Kawl Kolosi timi kha kan thlarau rawl si cu. Na phaknak phun zumtu i check na na lungre thei caan ah bia na ton caan ah na van sak caan ah khui ka na phak. Bartimu mitcaw pa kan timi hi Jesuh Khrih a phak. Jesuh nih zoh tikah a herhmi a theih ko cu. Herhmi theih ko, mit ko hmu herh ti kha a theih ko. Jesuh nih bia a hal. Zeidah ka tuah piak seh ti na duh ti. Zeidah in tuahpiak ning law na duh? Zeidah kan tuahpiak ah na duh? Mirang ahcun what do you want me to do for you? Zeidah in tuahpiak ning law na duh? Tuchan ah Jesuh nih zeidah ka tuahpiak ve seh ti na duh? Zeidah na hal lai? Mitcaw pa a herh bikmi cu taksa mit au seh. Nangmah le keimah zong kan herh bikmi cu thlarau mit van si ve. Hallelujah. Thlarau mit van a van cangmi hna nih lam kan kal khawhnak hnga ding caah a van rih lomi hna nih thlarau mit van kan herh bik. Pathian hi a ṭha tuk. Ai zong le na mit dam ti kho ding si ko hna tein ka te sin hrim in chim hna seh ti kan duh i ka lo kan pek hna lai ti a chim mi a tlinnak hnga ding caah zeidah ka tuah piak seh ti na duh na ka duh ka ti. Bawipa mit kho hmuh ka duh. Populin te si kum 30 na kum le pa cu Bawipa Ti chuak mi kai ti lai tiah khan an ka chawh khan lengmang. Duhmi nih khan Pathian sinah direct tein chim ko. Biathluan ṭha ṭha kawl duh hlah. Sakaw maw? Biathluan ṭha ṭha kan kawlnak ah Pathian kan thlau. A hluan a ṭhami na hman thiam in lung ai dak a ṭha ko. Biathluan ṭha ṭha ah khan Bawipa ai lawm lo, thinlung dihlak i ka au bia Bawipa ai lawm deuh. Hallelujah. Thinlung dihlak thinlung dihlak thla na cam na biathluan a ṭhat si ṭha tuk. Ka sui siang lo. Sadain bia ṭha na kawlnak ah maw na zumhnak ah Bible sual lai ko. Bible ko kawl te cu mu. Pei ah thlacam nan ka thi ai hin Mirang holh in thlacam nan ka thi ai hin hi Hakha ah khin WSC ah khin thawngṭha Mirang holh ka chim pah ngai ve ka thiam lo tein thlacam zong ka cam. Mah khin thinlung tel theng lo a Mirang holh a dawh tiah ka tel hna seh ka ti ka cam bak cun ka tlau. A chim awk hi ka thei lo. Sinain ka thinlung te i zumhnak ka cam hna seh cu Bawipa na tluan ter ko cu. Biahrual ta ta a hau lo, na nunnak dihlak a si ahcun a zaam. Bawipa, ka mit khua mu ka duh, tiah ti i Jesuh nih a chimmi cu na zumhnak nih an damter, na zumhnak nih an damter, va kal law a ti. Va kal a ti ko hna ko Jesuh a cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Va kal nan zumhnak nih an damter ti mit khua a muh le cangka tein zeidah tuah Jesuh a zulh. Jesuh zulh duhnak in na thinlung ah Pathian sinah thla na cam sin na zawtnak zong Jesuh nih an damter lai. Sual tuahnak ding ca damternak ca cun amah zulh i dingmi minung damter Bawipa na duh deuh. An ka ti lengmang cu kei Malaysia tu he aa vui thumnak a phak si. Atan Malaysia kan phak ah dakaw kan zaw cu kan phak ka te thla lai ding kan tlun an ti nan nan tlun lo ee ti taksa rian tuan ding ah ra ding ka zaw ve ko lai ka ti. Pathian rian ṭuan ding ah ka rat caah Bawipa nih hi pa ka zawtter cu thawngṭha a chim ko ti kha a theih tuk cu. Cun thawngṭha chim ding ah cun Bawipa nih dam seh tiah ka duh tuk. Thil ṭha tuah ding cu dam hna seh ti Bawipa nih kan duh piak Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa tutan zerh cu kai pum bak lai, nangmah bia ka ngai bak lai, nangmah kan cawisang bak lai, ka dam te thla cam hmanh. Na lungtak te na cam i na dam lo sual sual phone rak ka chawn te. Kei ka sak lengmang. Pathian nih theih. Pathian rian ka ṭuannak hi thawngṭha ka chimnak hi tukum he cun kum 20 kum khat cang. Thong he kum ni thawngṭha chim ka vat cang. Kum 20 kum khat chung. Hi chungah zarhpini ka tong bal lo. Ka zaw ti in zarhpini ki um bal lo. Hmailei zong ah si ding ah Pathian nih ka nunnak he ka zuah rih seh. Kum 24 Pathian rian ka ṭuannak le thawngṭha ka chimnak ah hin kum sorry kum 21 thong hnih le kum li in tum thong kum ah kum 20 kum ah si ko. Zarhpini ka ih timi hi a um bak. Bawipa na bia chim a hau. Bawipa na bia dirpi a hau. Ka damter. Thaizing Bawipa nangmah thangṭhat bak ka duh. Taksa kan si ca kan zo ve lengmang ko cu mu. Sinain amah thangṭhatnak ding caah damnak Bawipa kan hal a si ahcun Bawipa nih damnak pek kan duh tuk. Hallelujah. Bawipa dam ka duh. Na bia thaizing ka chim lai. Thaizing Bawipa nangmah kan thangṭhat te thla cam. Pathian nih an damter. A nunnak dihlak in a aumi Bartimu Bawipa nih a kaltak lo. Bawipa mi kong ka duh tiah a chim. Tuzan ah nang zeidah na duh? Aunak in au law Pathian nih an damter ko lai. Thlarau min au a duhmi pawl Bawipa nih thlarau min aunak a pek hna lai. Taksa dam duhmi pawl Bawipa nih zumhnak thiang na ngeih ko ahcun Bawipa nih a tuar khawh. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. A hak bikmi lung Horeb lungpi cung in ti a chuahter tu Bawipa, Bawipa si ko cu. Nan luang siseh law cu nan luang cu ti a zawimi si caah ṭawte si a chuak kho. Inn hliam kung siseh law cu inn hliam kung cu ti a zawimi caah a chuak kho. A hak bikmi lungpi chung in ti a chuahter tu Bawipa. A ro cang a car cang na timi hmun in Bawipa nih thluachuahnak a luanter khawh. A ngah ti lo na timi Bawipa nih thluachuahnak a luanter khawh. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Kum 12 thi chuak nu zong kha nau in cancer si ko cu mu. Doctor pawl nih an thuk lengmang a zawtnak a ṭhang dah phaisa a zor le a dih. A ngah ti lo ti hnu ahcun Bawipa a fuh tikah si khawh lo a ngei lomi tuah khawh lo ngei lomi Jesuh nih damnak a pek ko kha te. A kaan in na dam cang ti loin a van tawng ah zumnak le kan zumhnak le Pathian bia ai ton ah hin ko damnak chuak ko cu. Kan zumhnak le Pathian bia ai ton ah hin ko thlarau mitvarnak chuak ve ko cu. Cu ruangah cun tuzan zeidah na zum? Zeidah Bawipa ka tuah piak seh ti na duh? Tuzan duhmi na ngei maw? Pathian nih ka cungah rian ṭuan ve ko seh timi zumhmi duhmi na ngei maw? Na fanu na fapa piantharnak maw? Nangmah na hlawhtlinnak maw? Sinain cu vialte nak a ṭha cem bikmi cu Bawipa thlarau mitvannak le khua na ka khan piak mi hmuhthiamnak ka pe ve tiah na ti ve seh cun tuzan Bawipa nih na ca rian ṭuan ko lai. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Mitcaw pa kha ram cu chim ve seh ti duh cu si ko lo maw? Chim ve seh. Chim ve tuzan ah chim ve. Tuzan hi nangmah na caan si ve ko. Tuzan hi aho caan dah si lo. Pathian nih a kan pekmi caan kan caan cio a si. Kan dihlak te kan dir ta hna lai i voikhat te kha kan san ko ve kan thiam maw na zumhnak in fadawt damter na si cang timi te kha kan thiam maw? Kan thiam maw?